Yeah. Un o'r ffilmiau yna. Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau? Heddi yn y fideo yma, dwi'n cyflwyno i chi list top 10 fi o ffilmau sydd angen fwy o sylw. Rai fyddwch chi ddim falle'n gwerthfawrogi digon. So, heb oedi mwyach, gadewch i ni neidio mewn. Rhif 10! Shrek the Third. Y general feeling gyda pawb, just achos bod e ddim mor dda ar un gyntaf ar un ail. Mae fe'n rybys. Dwi wir yn meddwl dyna'r unig reswm dyw pobl ddim yn rhoi'r sylw i'r ffilm yma ac ddim yn gwerthfawrogi fe. Mae ffilmau Shrek yn enwog am ei one-liners, okay? Ond yn Shrek the Third, mae'n rhoi rai o'r llinellau gorau allan o'r holl ffilm yna. Ond ffefryn personol fi yw'r un yma o Captain Hook. Well, it isn't Peter Pan. His name's not Peter. Shut it, Wendy. Rhif 9. Rise of the Guardians. Os chi heb gweld e, mae fe'n rhyw fath o Avengers Justice League sort of team-up, ond yn well. Sean Corn, Tooth Fairy, Sandman, Cwningen Pass a Jack Frost. Neu cymryd Santa Claus dros Superman unrhyw dydd wrthnos. Mae nhw yn tîmo lan i stopo cymeriad o'r enw Pitch Black ac mae fe yn trio stopo'r plant rhag credu yn Sean Corn, yr eistedd ac yn ymlaen. Rhif 8. Ice Age 3, Dawn of the Dinosaurs. Rawr! Nawr mae hwn yn debyg i Shrek, wrth gwrs mae'r un gyntaf yn iconic, ond fi'n meddwl mae'r trydydd un hyd yn oed yn well. Ac mae yna mond un reswm am hynny, yw'r cymeriad newydd sydd yn ddangos yn y ffilm yma yn cael ei lleisio gan Simon Pegg, Buck. Hollol bonkers. Eto, rai o'r llinellau gorau yn animeiddiad yn fy marn i. Rhif 7! The Fox and the Hound. Lle mae'r tissues? Un o'r ffilmau fwyaf trist erioed. Fi yn mynd i gweud mae hwn yn fwy trist na'r Lion King. Fi wedi gweud be chi'n mynd i wneud amdano fe? Be chi'n mynd i wneud? Dim byd, achos mae'n gwir, a chi'n gwybod Yn sôn am y Lion King, dyma rhif 6. Lion King 3, Hakuna Matata. Mae yna running theme fan hyn. Trydydd ffilm eto, sa'n gwybod beth yw am y trydydd ffilm, ond yn amlwg dyn nhw ddim yn cael digon o sylw. Dwi'n siŵr o fod yn gallu quote'r ffilm o'r dechrau rhaid glan tan y diwedd. Mae fe'n ail dweud retelling o'r ffilm gyntaf y Lion King o ochr Timon a Pumbaa. A mae fe'n really funny. Y top 5. The Goonies. Mae hyn yn un o'r ffilmau gorau plentyndod fi. Mae fe'n awesome. A'r perthynas gorau rhwng ddau cymeriad erioed falle, Chunk a Sloth. Hey you guys! Hey you guys! 4. Rugrats in Paris. Nawr siŵr o fod fyddwch chi gyd yn gwybod y Rugrats? Na? Wel, falle ddim. Oedd y Rugrats yn raglen teledu, ond dath nhw allan gyda ffilm a hanner. Ddim lot i gweud am y ffilm, really. Mae fe just yn gwych. Mae gyda fi loads o atgofion yn gwylio pan o'n i'n bach. Mae fe just yn really hwyl ac falle ffilm fyddwch chi heb gweld o blaen a sydd yn haeddu cael y sylw. Oce, mewn i'r top 3. Rhif 3! The Land Before Time. Nawr mae hwn wir i chi un o'n hoff ffilmiau animeiddiad erioed. Mae fe'n stunning. Dim rhyfedd fod y ffilm yma yn un dda, achos mae'r ddau executive producers ar y ffilm yw un Steven Spielberg a ddau George Lucas, creuwr Star Wars. Fi am gweud mae hwn yn sefyll lan i unrhyw ffilm mae Disney erioed di roi allan. Rhif 2! Ffilm o'r enw The Sandlot, neu The Sandlot Kids. Mae'r ffilm yn dilyn bachgen o'r enw Scott Smalls, lle mae fe yn symud i ardal newydd, ond mae gyda fe ddim ffrindiau. Ond yr unig peth mae fe'n cael ei wneud yw chwarae baseball. Yn yr ardal newydd, mae fe'n ffeindio grŵp o bechgyn sydd yn chwarae baseball trwy'r dydd, pob dydd. Ond drws nesa i'r cae baseball, mae yna tŷ lle mae yna ci enfawr, y peth mwyaf scary fi erioed i gweld pan o'n i'n fach, yn byw yn yr ardd. Mae fe wir yn ffilm a hanner, a mae fe a mae fe bendant heb cael y sylw, mae fe'n heiddi. Alright, a dyn ni ddod i'r top y list. Top yn list i Real Steel. Fi'n cofio gwylio'r ffilm yma yn y cinema yn 2011. A o'n i fer un. Ie, un o'r ffilmiau yna. Mae gyda fe popeth, acsiwn, comedi, tristwch. Mae fe clas!
Mae'r ffilm yn sirenu neb llai Hugh Jackman. What? Mae fe yn ex-boxer. Come on, Mae'n cael ei sefydlu yn dyfodol lle mae bocsio nawr wedi cael ei cymryd drosodd gan robots. Cymered Hugh Jackman yw Charlie a mae'n ffindo allan mae gyda fe mab o'r enw Max, ond maen nhw'n ffeindio hen sparring bot o'r enw Atom. Dwi ddim yn gallu dilio lot o damage, ond mae'n gallu cymryd loads o damage. Chi'n fans o boxing neu ffilmiau bocsio, ewch i wylio Real Steel, fyddwch chi ddim yn dyfaru fe, dwi'n addo. Right, so dyna ni wedi gorffen fy top 10 10 ffilm yn fy marn i sydd angen fwy o sylw. Diolch yn fawr am wylio, cofiwch chi danysgrifio i PopT, rhoi thumbs up ar y fideo yma os gwelwch yn mwy, a gwasgu'r gloch am y notification ding dong. Na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, bye bye.